wakosana utenga lwachisoni ndonena kuti usiku wapita kwachitika ngozi yopsa kwambiri mboma yachirazulu yomwe yapha driver amene amayendesa galimoto amene after ndekuti idawomba chivumi komanso nkuyaka moto ena nkumazati tafotokozani bwinobwino chinachitika chenicheni ndi chani ayi ndithu nkhani zake zomvetsa chisoni makosana tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pasikini pathupo galimoto imeneyo inali tu truck ya mtundu wa tanka ija imene manyamula mafuta galimoto ndi zina zoteyo ndipo tengano ndi apolisi kuchirazulu akunena zona kuti ngozi imeneyi yachitika around 10:12 banda kucha umenewo andino yachitika munsewu wachirazulu phalombe akuti chomwe chinachitika ndichona kuti truck imeneyi imachokera ku side ya Blantyre ndipo imadusa mtundu umene wachirazulu pachirazulu boma kumapirano ku phalombe ndiye inayenda konseko bwinobwino dusa ndithu pachirazulu boma kenako inayamba kutsetsereka mapiri kuti no dziro wera mtundu umene wa ku phalombewo ndiye kwamene timakutsata bwinobwino amakati kachoka pachirazulu boma tikamatsetsereka mapiri amene acha pali malo amene maziwika zona kuti andimbo ndiye malo amene ndiopsa kwambiri chifukwa chona kuti pali kutsetsereka komanso pali makona kwambiri ndiye akunena zona kuti truck imene itayamba kutsetsereka pamalo amenewa pachindimbo zikuoneka kuti driver anakanika kuongolera bwino zotsatira zake inapeza kuti akaomba chibumi after kuomba chibumi ndikugwa monga mmene tikunena zithunzi zimene zikusewera pasikini pathupo ndipo zotsatira zimenezi zinapeza kuti driver anakanirira mu truck imeneyo mu chihosi kuti no atuluke zinazo zovuta andino timaziwa zona kuti galimoto zonyamula mafuta zikamanga crash nthawi zambiri moto suchedwa kuyaka andino chimene chinachitika nchona kuti galimoto imeneyo to inayamba kuyaka moto. zomwe zinapangisa zona kuti chithanga chonsecho chiyake moto monga amene tikunena ndakunena zona kuti driver of course ndiye kuti anatengedwa kupita naye ku chipatala chachikulu cha boma limene lachitadzulo komano anali kuti wavala kwambiri otino ku chipatalako anandiyeso ndi thandizo la chipatala nkoma apeza kuti anangosimikiza zona kuti driver amene ndiye watisiya force yakunena zoti anakanirira amene motiwaziona kuti after ndiye kuti ataumba chipupacho anapanika chani ndiye kuti athe kuthawa bwinobwino zinakanika zikuona kuti anthu no pamene koma zamuchosa pamene popo koma ndiye kuti anayi atavulala kwambiri za serious ku chipatalako ndiye kuti angosimikiza zona kuti watisiya nkhani ito zosakhala bwino ndeno potenga ndi apolisi akunena zoti patakale panopa ndiye kuti ma details ya driver amene sakudziwika bwinobwino kuti kaya dzina lake ndi ndani ndiye kuti kumuzi kwawo ndi kuti khalenso ino wake athanka limene sakudziwikanso kuti ndi ndani kuti nangasiya yakamoto ndiye sangathenso panga identify china chilichonse pano pakafukufuku ali mkati kuti no aziwe information yonseyo kuphatikiza panepo ndiye kuti aziwenso chomwe chinachititsa ngozi imeneyo kuti kaya anali ma brake anavuta amwina driver amene amasinza angasitidziwa kale kuti nthawi imene mayendayo unali usiku kwambiri ingoti nombanda kucha nthawi zambiri anthu amakhala zoti atopa chani after anthu ngati amene amakhala zoti ayenda mitunda italiitali zinthu ngati zimenezo amwinanso anali wachilendo maka kuti nsewu umene osamaotsata bwinobwino kuti ndi nsewu otani ndiye akamaliza kutolera ma details onsewo ndiye kuti abwera kuzafotokoza makamaka pa zimene zinachitika komanso particulars zake a driver amene ndithu nkhani zake zosakhala bwino makamaka potengeranso kuti malo amene wawa pachindimbo iwe malo oti papitisa miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri kuli chete potengera ndi history yake pamene timatsatira bwinobwino malo amene wa zaka zambiri pakhala pakutenga miyoyo ya anthu ndinso tikautenga mbuyo pang'ono unali mwezi umene wa May chaka chimene cha 2026 apanali pa 15 kapana pa 16 pamenepo pano malo amene apanachitikanso ngozi yopsa kwambiri pakanano anthu ochuluka anatisiya malo ake omwewa anthu amenewo ndithu anali kandi 7 ndinso mmodzi mwa iwo ndi uja amene anali nesi amene amagwira ntchito pa chipatala chachikulu cha Phalombe imwe dzina lake timati Peter Mberenga paja chimene chinachitika nchona kuti akuluakulu amenewo anakwera galimoto 5 ton ya mtundu wa hino imeneyo imachoka ku Limbi kumapita ku Phalombe paja ambiri timatsata bwino kuti route imeneyi ambiri ndithu amakhala kuwera zimalole zimenezo zimene zimanyamula anthu amene akaduka katundu ku Limbi kumapita ku Phalombe ndithu nsewu wake ndi umene ndithu wachiradzulo amadusa kuchiradzulo then pa tsiku imeneli akuseserekanso mapiri amenewa komakacha pamalo pamenepa chamdimbo unalinso ndithu chigawo chakumadzuloko eka driver anakanikanso kupanga negotiate paja pali makona ambiri panepa apeza kuti kumapeto wake anakaumba chibumi mathamanganso chani kuona nthawi chani after pamenepo ndiye kuti no galimoto chimenecho chinatembenuzika anthu anavulala osati masewera ena anatisiya pomwepo ena anakamwalira ku chipatala cha chimenechi cha boma la chiradzulo so ni malo oyipa ndithu kutengeranso ndi mbiri yake zimangovuta kumano kunena zona kutengera ndi nsewu umenewu kamaka malo ake amene wawa kuyenda nthawi ngati imene anayenda driver amene around pasi 12 banda kucha and then potengeranso ndi
mmene afotokozera polisi masolo kungona scenario ne akhalira pamene papa anzachizuke zinoti truck imene inanyamula mafuta fa nthawi zambiri zikha empty of course sometimes zimatha kuyaka pano nthawi zambiri zimakonda kuyaka ndi kuti zikha zoti zanyamula mafuta so tene kuti mwina ananyamula mafuta amenewo ndeka machoka kumene ku Blantyre kuti mwina makasiya ku Phalombeko zinangovuta ndithu kuti amayenda usiku so umenewo makamaka malo amenewa ndoyipa kwambiri zimangofunika kuyenda masana wena nthawi nake woti kuwala bwinobwino lonso nthawi zina amakhala zoti munthu mwina watopa chani so ndi zinthu ndithu zosakhala bwino ndiso nthawi zina kupanga formal instructions amakapotengeranso ndika guiding manual kaja kamene amati K53 kaja kamene timakonda kugwiritsa ntchito ku chigawo chakumwera kwa Africa kabuku kamene kaja kamafotokoza bwinobwino kunena kuti munthu ukakatsatira zinthu zina umatha kuzipewa ndithu amaka oyendesa galimoto fo makhala malangizo ndithu kuti ngati oyendesa galimoto watopa ndi kwabwino kuyima pena pake ndi kupumula pamenepo ukazitolera bwinobwino kuyamba kumapitisa ulendo andinso oyendesa matraki timaona ndithu kuti mathankala chani mayenda kufika malo ena ake kupumula kumagona malo ake ndi atamanyamuka kuyambanso ulendo kumapitirira so sizoti kumene amapitako ali pressure yoti kumafunika mafuta kuti nomwina sanakatha kuyima pena pake nkupumula mwina pachira dzulo pomwe nakatha ndithu kupumula kenako nkumapitirira malo ake kono zimenezo sizidziwika kuti nkhani zake zinali motani komano zimakhala zopereka kwambiri mamaka kholo likapita kwa amene wapita driver yonje amene ndithu anayende family yomwenayo imayembekeza zona kuti kathamangathamanga amathandiza family yake maso achipale ena ndi ena amakhala zoti akudalira munthu ngati ameneyo nawo akapita mwanjira yoteyo amakhala chipinjo andino akuluakulu tikaona bwinobwino pato kochitika ngozi usiku ngati umenewo ambiri titha kunena zona kuti nthawi imene imachitika ngozi imeneyo around malo amenewo anali zonena kuti akugona ndiye nkutheka zona kuti pamene pakaomba chipumicho nthawi imeneyo poti driver akunena zoti anayi oti wakakamira mkatimo panakhala zoti mwina anali masana pamene inachitika ngoziyo nkutheka zona kuti anthu anakatha kuthamangira mwansangansanga kupita kukamuchosa pamenepopo mwina anakatha kupulumuka ndithu pano nkutheka zona kuti imene inachitikamo anthu nomwina mazapanga notice mochedwa chani pamene afika panepo kuti ayambe zoti ampulumuse panepo nali mochedwa kwambiri so zimangovuta ndithu kuti kuyenda usiku mwinaso anzathu oyendesa matrakiwa amaona zoti mwina kumakhala safe potengera kuti munsewu umakhala kwaiti chani komano zinthu ngati zimene zikachitika kwakenso kumakhala ngati kumeneko anthu nozapanga rescue amatha kumapanga rescue mochedwa pamene kukhala zona kuti ndi masanawo ndiye kuti response imakhala instant sizokhazo so ayi even ma details kandi kuti no angles imeneyo kandi kuti a driver yo komanso any truck yo chani zinthu zambiri ndithu zonena kuti sizimachita kutenga nthawi kuti no anthu azindikire potengera kuti pamene kuchitika ngoziyo anthu ena amakhala zoti ali pafupi even munsewu ena ndithu amakhala akuyenda mmenemo naso nkutheka ndithu kuti akatha kuthandiza panga extinguish moto umene umayamba nthawi zina moto umatha kuyamba kuyaka pang'ono kenakono nkukolera chigamoto chonse ngati sanapanga extinguish so zimangovutanso nkutheka zoti malendo ngati amene makamaka usiku mwina ni mabwana awo amene amakhala kupanga instruct kuti no anthu amene akhale akuyenda usiku panonso nthawi zina azionanso ma risks ngati amenewa chifukwa wacho wanchonena kuti munthu moyo ukapita umakhala zonena wapita chigamoto ngati chimenechi chimakhala ndi insurance chani insurance ndiyo tatopanga cover pano moyo wa munthu umakhala zoti wapita panepa palibenso insurance ina iliyonse yomwe ingakwanise kubwezeretsa moyo zomwe zimakhala zonoti zasiya umphawi pana komanso family ndi anthu ena amene amakhala kudali munthu amene yoyo ndiye paja kuchitazo polisi amene amayankhulira polisi kumeneko Hobart Mwangoka kupewa kuti ndi timu yawo akamaliza china chonse ndotabwera kuzafotokoza details amene ayi pamene penipeni tingoti mzimu wa driver amene uwuse mumtendere kati kungabwere mauthenga ena tibweranso kuzafotokoza bwinobwino nkutheka tumakosana muli maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo kufotokoza na comment section mulimekezanso maganizo anzathu